Hello guys, kumríksudung appíng. Ngo Tanvi Patir bí, doit sémpé na Ronju kai bí ngolu ukum sop gíkumanam dekko ikabo, émpila bí sil gíyomna boxer ngonyi aipé mépodung ai boxer. Ka appíng asal lupoda, appíng asal ludopé émna ngo runé punam kumlík binung noluk légapé. Ka boxer ngonyi na yolung, noluk ayang kokki, nolu sémpé ayatul gíbilang ai boxer. Boxer. No émna dumapé okai agom koi lutokai. Hello guys, kumríksudung appíngém. Ngolu short video etangko mollung édém kaku upload imara, édíla upload song kinma, kapoy aipé. Ka ngo short video do number ém ilíksutokai wam dopé ngo arai do number ém katakai ai boxer. Boxer bí gatama bí milbong pé idakbo ngo milbong pé idopé émnapé number ém katakai arai arai do aipé. Oke, ence ta sudai bugge kang atang mi unik sula. Ka appíngé video dém kalang. Kapoy sin appíngé share bilík bilang. Odokké ngo YouTube channel sém séko sék subscribe madaji appíngé subscribe poto. Kadangké duna bell icon dém sin all option dé dabai lík bilang jate ngo video dém upload lang loge loge appíng notification dém dongarup. Few moments later. Dekko din pasot do ngo Ronju kai mé kaik dungku. Ronju kai aidung? Aidung, aidung no? Ngolukké Tanvi bí pura video mojorungku. Super min vlogger ém pikangku. Oke, ngolu film dém édíl kaigén? Cinema dém 30 October so University olo. Oh. Kangkap gíyén? Kangkap gíyé ngo. Odokké nom ngo aipé asina ollung ai silkai gíyé aipé ngo kokang. Ado. Ngosin na asina ola gídung, buluk kosa pajabam bayam na, pajabam dokap gídung. Odokké Tanvi bí aipé video mojorungku nolusin aipé ayadung, sémpé ayaté lula, ngolongko lukama lang video do. Sémpé ngoluk aumangém luila, irila gímílo, bulusin aina aina agérém gersal gíyé. Buluinyé upak porok bamílo kindung. Aro okko video mukana no? Odokké silo aru video etangko baba editing la dung. Yampo kapayé. Yampo kapayé. Luila okko, okkom takuna no ajon do? Boxer. Boxer. Tanvi bula boxer bí pura famous la dung. Odokké aiyopé nolu video motito. Odokké cinema olo kalang kukai. Tattabo. Odokké guys, nolu appíngé appíngé tatbék lai dubopé Miro cinema rok bikhoye sim ngoluk karaso Ronju bí gídung ngoluk goglígla gídung na actually. Odokké buin baru gíyém na longko ko luldungai odokké silo gíla finally Tanvi bísin ríksuto émpila bísin mépodubona odokké ajjoko supak Ronju bí, cinema rok bikhoye ajjoko luyépé okko kol kapé. Cinema dok doyingém ludak agoyopé. Tanvi bí je séddíko ijodung, gíjodung, édé pura credit dé bíkké bau. নহয়, nokkasin বহুত আছে ৰে, কিন্তু starting মানে তো no opak মানে। Ngolu tu okkoi nam mane, kintu no ukum so dunggela bum kangkano ijile non na. নহয়, তথাপি ৰাইজে প্ৰথম পৰা কাংকিনসুব আপোনাৰ তো নহ'ব মানে আৰু, গতিকে credit dé nokkolopé বেছিকে আছে আৰু। Édé baru ngolu lambo lengkan na bom na. Kintu gísabona na no bom na. Okkoi na, ngoluk cinema dém tapu kinna dung. Odokké Tanvi bulum sin gogdung. 30 October so ngolu University, Dibru University, Rongghor Auditorium do, 2:30 PM do. Deobare, so appíngém gogdung, bulum sin gogdung. Odokké Dibrugarh so duna kídídém tu ruyém na gokpongai dubo. Odokké baki motan kídí sin, séko séko gíla raksin. 30 October lo, olo university lo first premiere show. Ngoluk cinema dém kanggot poye. So nolu appíngé kangkanopé kala dopé ngolu jiman pare bebostha idung. So appíngé gílam nang kumpadung. Odokké thank you nolu appíngé tatbék tobopé, odokké supak gango dungai bulu, odokké garan nai phone hisab kawa mane cinema dém, okai booking né. Odokké nolusin jodi sékai noluk jega kídí do jodi ipam nam apam mulo booking nai ngo description bo phone number dém biye, oko ei phone number dém. Phone number. Ene nok napar ko sin lang lubitok phone number dém. Ngok napa sé kilurung. Cinema dém, ngolu jiman pare jega jega lo tu lengkana dung, ngoluk main main area town kídí do. Odokké dolu dolu lo pésin upa ngolu phone na taniya booking na dung, odokké sékai ké dolu dupak dung mulo, baru imada mulo, ngolu contact lang, number dém nolu kapa dung, sé screenshot, sé number sopé call lang, aro ngolu jiman pare, Projector okko appíng bebostha ibila noluk dolulo langkanyé. Mane ngoluk manam dokkona, cinema sé ngolu, ngoluk réngam légangé itung, appíngé karopé émna, aru cinema sé ajjoko ngolu angu kampésin itung. Édík angu dung édém nolu kamílo kinyépé. So appíngém ludung cinema sém kalangkupé, Miro cinema, Miro amin sé minpoda. Minpoda aru. Ngolu tu aipé mapoda, so nolu kala kap kai nolu. Nohoy, okay, gan kídídém tu tatla émpé raije ames pala dungai bong, édík tatot paton gan édí. Odokké cinema dé tu aru appídém kai bong, gotike aipé kapoyé, nolu appíng kalang cinema dém hai. Édém na, so masala ina agér so, appíngém langkantom na idung, so appíngé kabimílo mapoyé ngolu. Édém na nolu appíngé tatbegé tobopé odokké supak bulum, ajjoko baru apin sapin ko tobopé, manam, odokké no lua, odokké bye bye kori diya. Tanvi mé aiyépé, odokké noluk ané abu kídísin, kangkanopé segel gílang. Thik ase, ngolu tu geru, ngolu tu excited lai dubo kanam légangé. Odokké guys, appíngé tatbegtobo, Miro cinema dém appíngé kalang, odokké ngolusin kayé, odokké silok video sém sagala moyépé appíngé like, share, subscribe bilangka, bye bye. Hello. Sakori momangkom sin kadana, ngolu ao dém pakmanam okkoin sin kama. Nolu okko ajjokoin jejjoyo. Kadana, ko kone gíkpé émna luyelang.